salatullahi wassalam ala man uhiya al saya akan bacakan perkataan beliau kembali lagi teman-teman sekalian Syekh Abu Bakar Al-Jazairi rahimahullah Seorang muslim beriman terhadap kemahasucian kalam Allah yang maha suci atau maha tinggi kemuliaannya dan keutamaannya di atas segala perkataan sesungguhnya Al-Qur'an itu adalah kalam Allah yang tidak membawa kebatilan, tidak ada yang salah di situ. Enggak perlu revisi. Baik dari arah depan maupun belakang. Maksudnya di sini orang Arab sering menggunakan bahasa dari arah depan arah belakang artinya baik ya di masa lalu atau masa akan datang atau makna lainnya adalah tidak akan pernah ditemukan celah kesalahannya dan kekurangannya dari sisi manapun. Karena manusia tentu jalannya ke arah depan atau ke arah belakang, Orang jarang jarang ke arah samping kecuali diarahkan badannya. Jadi yang dimaksud dengan kalam tadi itu perkataan tadi. Barang siapa yang berkata dengannya, siapa yang mengucapkan Al-Qur'an, niscaya dia benar. Dan barang siapa yang berhukum dengannya, niscaya dia akan adil. Ahli Al-Quran adalah ahli Allah atau wali Allah. Orang yang sibuk membaca Al-Quran, orang yang sibuk. Ya. Menerapkan Al-Quran adalah kekasih-kekasih Allah. Ada orang subhanallah tiap hari koran, tiap hari ini, tiap hari itu. Bukan dilarang, bukan. Tapi dia lupa Al-Quran. Sampai pernah Imam Syafi'i rahimahullah jalan di Mesir. Dia bertemu dengan beberapa orang ulama' juga. Ulama-ulama ini sibuk bawa kitab-kitab. Fikih yang berat-berat. Mau pergi ngajar. Gitu. Imam Syafi'i lagi pegang di tangannya Al-Quran. Sudah hafal Quran loh 30 juz dari umur 6 tahun rahimahullah. Tapi beliau mengatakan pada ulama-ulama yang lewat di depannya Sungguh kalian telah tersibukkan dengan kitab-kitab itu dan meninggalkan kitab ini Ini induknya Dan termasuk anjuran Kalaupun kita sudah menghafalnya tetap membaca dengan cara melihat fisiknya Uthman bin Affan RA hafal Al-Quran di luar kepalanya Bahkan beliau menghatam Al-Quran di setiap solat witirnya Bukan lagi solat malam, solat witir 30 juz dibaca Mungkin teman-teman tanya, bagaimana bisa? Itu taufik dari Allah. Kalau Allah mau memberkahi seseorang, bisa. Ada orang hidup, mungkin cuma 17 tahun umurnya. Dari balik mungkin cuma dari 14 tahun sampai 17, mungkin 3 tahun. Tapi sudah banyak kebaikan yang dia lakukan. Dikenang banyak kebaikannya. Allah berikan taufik. Kalau sudah taufiknya Allah yang datang, Allah memberikan dia kemudahan untuk melakukannya, maka itu berbeda. Uthman bin Affan walaupun hafal Quran setiap malam khatam Al Quran dengan hafalannya di solat witirnya, maka beliau radhiyallahu anhu tetap membaca fisiknya Al Quran sampai beliau punya Al Quran dari bahan kulit itu pada saat beliau meninggal ditemukan ya kulitnya pun sudah mulai ada yang sobek karena seringnya dibuka lembarannya hidupnya dengan Al Quran setiap saat Al Quran dibaca gembira dengan pesan dari Allah. Bagaimana dengan kita teman-teman sekalian? Jarang sekali baca Al-Quran, jarang melihatnya. Ya. Paling cuma bangga, oh iya ada program Al-Quran. Ada yang lebih parah memang sama sekali tidak ada program Al-Quran di HP-nya. Walaupun dia punya program Al-Quran tidak pernah dilihat, tidak pernah diperhatikan, tidak pernah dibaca. Tidak pernah pengen tahu bagaimana bacaannya yang benar. Padahal sebenarnya kata beliau ahli Al-Quran, orang yang sibuk membaca Al-Quran, mentadaburinya, kemudian juga dia menghafal dan mengamalkan ada empat hak Al-Quran itu dia baca dan membaca ini dari awal Al-Fatihah sampai An-Nas berurut ini sunnah Bapak Ibu tahu artinya enggak tahu artinya baca saja enggak ada urusannya artinya kalau dia ngerti Alhamdulillah kalau dia tidak ngerti tetap perintah Allah untuk dia membaca Al-Quran yang kedua tadabur tadabur artinya mengambil artinya maknanya pelajari tafsirnya. Termasuk majlis-majlis ilmu, seperti nanti kita lihat banyak sekali firman-firman Allah yang kita baca insyaAllah. Dari surah ini ayat sekian, dari surah ini ayat sekian. Ini semua teman-teman sekalian termasuk mentadaburi. Tapi kalau mau yang lebih tinggi lagi, tadabur itu sebenarnya yang dimaksud adalah bagaimana seseorang memilih dari 114 surah Al-Quran surah mana yang paling dia suka saya pernah kasih gambaran kalau ibu-ibu mau baca tentang perempuan ada surah Maryam, ada surah An-Nisa bapak, bapak mau baca tentang laki-laki ada surah-surah nama laki-laki, nama Nabi-Nabi surah Ibrahim, surah Muhammad, surah Yunus ya, surah Yusuf ada, tentang hewan-hewan ada Al-Baqarah, sapi betina, An-Nahl ada lebah, al Al-Naml, ada semut ya, ada al fil gajah ada Al-Ankabut ya, ada laba-laba tentang hari kiamat ada Al-Qiyamah, ada At-Tamah dan seterusnya. Ya. Tentang apa saja umat-umat sebelum kita ada, kejadian-kejadian tentang akan datang juga sudah ada, semuanya terinci. Maka dia pilih surah yang paling dia suka, kemudian dia mulai tadaburi. Baca, setiap hari jadwalkan. Baca beberapa ayat, kalau saya sarankan itu minimal 10 ayat. Baca 10 ayat dengan terjemahannya. Karena ada hadis Nabi SAW yang berbunyi, siapa yang membaca Al-Quran di malam hari sebelum tidur 10 ayat Dia akan diberikan satu kintar Dan satu kintar itu lebih baik daripada dunia dan seluruh isinya Dunia dan seluruh isinya 10 ayat saja Baca ayatnya, baca terjemahannya Kalau bisa punya Quran sekalian di rumah yang dengan tafsirnya bagus Ada sebab nuzulnya Belajar yang ketiga menghafal, menghafal juga sama, 10, satu hari sepuluh ayat saja, dan harus memulainya jangan tidak memulai hafal ini. terus saja hafal ada orang subhanallah menunggu tulisannya manusia menunggu susunan lagu-lagunya manusia sibuk begitu ditulis baru hafal terus, hafal ada orang mungkin subhanallah bisa lebih dari 100 atau 200 album nyanyi di kepalanya nah. tapi ayat Al-Qur'an dihitung jari inna wal asr berputar di situ terus Hmm. Itu pun baik kalau bacanya benar. Itu. Padahal sudah listnya sudah rapi, 114 surah. Baca setiap huruf satu pahala. Hafal, mulai hafal. Dan olahraga otak yang paling benar menghafal. Hafal Bapak Ibu sekalian. Nanti saya lupa itu waswas -was syaitan. Enggak ada orang hafal 30 juz lupa 30 juz. Enggak mungkin itu. Kecuali memang dia dasarnya malas. tapi orang lupa dua ayat, tiga ayat sambungannya masuk akal. Imam Haram juga begitu kan? Dari kecil hafal Quran, begitu dia baca Ramadan ada yang salah, dibetulkan sama orang di belakangnya. Normal sekali. Tapi satu dua ayat sambungannya iya, habis itu kembali lagi lihat lagi Al-Qur'an, bisa diperbaiki. Kan bisa sebenarnya, asal mau. Penyakit al-malas harus dihilangkan. Nah? Jelas gak ini? Hadir di majelis ilmu itu dengar dan amalkan loh ya. Kalau masuk telinga sini tutup telinga kirinya supaya nggak keluar tuh. Supaya berbekas. Ya. Amalin. Mulai. Dan ini juga cara menghafal tidak harus dari surah pertama sampai surah 114. Pilih surah yang paling kita suka apa? Tadi ibu misalnya surah Maryam. Hafallah 10 ayat, 10 ayat, 10 ayat, 10 ayat. Amalkan dalam sholat. Mudah sekali kok. Berapa rakaat jumlah kita solat satu hari itu? Banyak sekali, apalagi ibu-ibu karena solatnya bisa di rumah Kalau bapak-bapak mungkin masih ikut sama imam Yang dia boleh baca di solat duhur dan solat asarnya Kena solat sir selesai al fatih dia masih bisa baca surah Tapi kita masih punya juga solat sunnah kalau kita bicara Ada solat duha, 12 rakaat Kalau dia hafal satu hari 10 ayat, rakaat pertama baca 5 ayat, rakaat kedua ayat, lima ayat lagi sudah sudah selesai sepuluh ayat. Dia salam nih. Dia masih solat enam kali kan, enam kali dua rakaat, dua belas rakaat kalau duha misalnya. Itu dia ulang-ulangin semua hafal. So, Qobliya tuhur ada empat, ba'diya tuhur ada empat, Qobliya asar ada empat, Qobliya maghrib dua, ba'diya maghrib dua, Qobliya isya dua, ba'diya isya dua. Banyak, sepuluh ayat sudah dihafal di luar kepala satu hari itu. Asal mau saja, jangan malas. Ya. Ini syaitan ini. Membuat kita malas, menganggap berat. Mulai dulu. Dan sudah sering saya ulangi pada bahasa Arab, jarib ta'rif. Coba. Kau kan tahu nanti. Gitu, kan? Ini belum cuba sudah bilang tidak mau. Gimana cara? Sudah bilang tidak bisa. Dan saya sudah pernah ajarkan teman-teman sekalian, kaidah syari' adalah semua kamus negatif saya tidak bisa di benak kita hilangkan, di otak ini tidak boleh ada. Saya tidak bisa, saya tidak mampu, saya tidak mungkin saya semua buruk. saya jelek, saya begini. Ini enggak ada dalam Islam ini. Kita kalau bilang diri kita jelek teman-teman sekalian, itu kita sedang menghina Allah itu bahaya. Allah yang ciptain kita. Allah lebih tahu bahwa itu sudah cukup buat kamu. Udah. Alhamdulillah, syukur. Yang terakhir, yang keempat adalah mengamalkan isinya. Ini hak Al-Qur'an. Harus dikasih teman-teman sekalian. Baca, tadabburi, hafal dan amalkan. Sekali lagi dikatakan oleh beliau, saya ulangi seorang muslim beriman terhadap kemahasucian kalam Allah yang maha tinggi kemuliaannya. Quran itu mulia ayat-ayatnya dan keutamaannya atas segala perkataan. Sesungguhnya Al-Quran itu adalah kalam Allah yang tidak membawa kebatilan. Enggak ada yang salah baik dari arah depan maupun arah belakang. Barang siapa berkata dengannya, dia selalu ucapkan Allah berfirman, Allah berfirman, Allah ingatkan, Allah larang, niscaya dia benar dan barang siapa yang berhukum dengannya niscaya ia akan adil. Ahli Al-Qur'an adalah ahli Allah atau wali Allah dan manusia pilihannya. Orang yang berpegang teguh dengannya dengan Al-Qur'an niscaya akan selamat dan beruntung. Sedangkan orang yang berpaling darinya niscaya akan binasa dan rugi. Keimanan seorang muslim terhadap keagungan kitab Allah yang maha suci dan maha tinggi ini kemahasuciannya, kemahasucian dan kemuliaannya akan bertambah dengan riwayat hadis yang berasal dari manusia yang mana Al-Quran diturunkan kepadanya, yang diberikan wahyu kepadanya. Makhluk pilihan dan penghulu kita Muhammad bin Abdullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah menerangkan tentang keutamaan Al-Quran seperti dalam sabda beliau di dalam hadis riwayat Muslim nomor 804. Kata baginda Nabi SAW, Ikra'ul Qur'an, Ikra'ul Qur'an. Fa'innahu yaji'u yawmal qiyamati syafi'an li sahibihi. Bacalah Al-Quran, baca. Jangan tinggalkan. Karena sungguhnya ia nanti pada hari kiamat akan datang sebagai pemberi syafaat, pertolongan kepada ahlinya atau penghafalnya, pembacanya, pengamalnya, Hadis ini sangat agung karena Nabi SAW selalu di sini menggunakan fi'ul amr kata perintah. Ikra'u semua kalian baca, baca. Jangan sampai tinggalkan. Belajari cara bacanya. Tadaburi ayat-ayatnya. Kemudian Nabi SAW menjanjikan orang yang mempelajari Al-Quran. Mentadaburinya, menghafalnya, mengamalkan isi adalah manusia terbaik. Kata Nabi SAW di dalam hadis as-sahih. Hadis sahih riwayat Bukhari nomor 5027 khairukum man ta'allamal al qur'ana wa 'allamah sebaik-baik kalian maksudnya sebaik-baik adalah kedudukannya derajatnya di sisi Allah ya balasannya nanti ya kalau Allah memberikan tambahan ekstra pahala semuanya itu sebaik-baik kalian adalah orang yang mempelajari Al-Qur'an dan mengajarkannya Mempelajari tadi empat hal itu dia pelajari, dia baca, dia tadaburi, dia hafal, dia amalkan. Itu adalah sebaik-baik orang lalu dia ajarkan kepada orang lain. Kemudian dalam hadis yang lain riwayat Nasai dan Ibnu Majah dengan sanad yang hasan kata Nabi SAW ahlul Qurani ahlullahi wa khassatuhu Ahli Al-Qur'an maksudnya orang yang sibukkan diri dengan Al-Qur'an membacanya mentadaburihnya, memahami maknanya, menghafal dan mengamalkannya adalah orang yang dekat dengan Allah dan orang-orang kepercayaannya. Juga dalam sabda Nabi SAW yang lain dan hadis ini riwayat bayi haki, sebagian ulama melemahkan sanatnya, tapi kena dia masuk dalam masalah fadilah dan tidak terlalu lemah, maka ada yang memeganginya di mana Nabi SAW bersabda innal quluba tasda kama yasdaul hadid Fakila ya rasulullah wama jilauha faqala tilawatul qur'ani wa dhikrul maut sesungguhnya ya, hati itu bisa berkarat sebagaimana karatnya besi sebagaimana layaknya besi bisa berkarat ditanyakan kepada beliau wahai rasulullah bagaimana caranya menjadikannya mengkilat kembali Ilang karat-karatnya bersih lagi kembali, beliau menjawab dengan membaca Al-Quran dan mengingat kematian. Dua hal itu, kalau teman-teman rasa imannya lemah, malas ibadah, ambil Al-Quran segera, baca, baca Al-Quran, baca dengan artinya. Kalau kita, karena belum mengerti bahasa Arab, misalnya, baca dengan artinya: sepuluh ayat, dua puluh ayat, satu surah pendek, sesuatu yang bermanfaat, baca selalu. Tentu mengingat kematian ini juga adalah hal yang lain. Ada hadis Nabi SAW yang berbunyi, kafa bil mauti zakhira. Cukuplah kematian bisa menjadi memberi peringatan. Ini memang berbeda. Kita disuruh ziarah kubur. Kata Nabi SAW, kuntum nahaitukum an ziarah kubur fazruha fa inna tuzakirul akhirah. Saya pernah melarang kalian ziarah kubur. Sekarang coba ziarahlah. Karena dia bisa mengingatkan kalian tentang alam akhirat. Kalau kita juga akan mati loh seperti ini sehebat apapun prestasi dunia kita akan hilang semuanya. Kata beliau suatu ketika salah seorang musuh berbuyutan datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sambil berkata, "Hai Muhammad, bacakanlah kepadaku Al-Qur'an." Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam membacakan surah An-Nahl ayat 90. A'udzu billahi minasy rajim. Inna Allah ya'mur bil adli wal ihsani wa ita'i dhil kurba wa yanha'anil fahsyai wal munkari wal bagi. Al-ayat. Sungguhnya Allah memerintahkan kamu berlaku adil, berbuat kebaikan, memberi kepada kerabat dekat, melarang perbuatan keji, mungkar dan permusuhan. Belum selesai Rasulullah SAW membacanya, musuh tersebut meminta beliau mengulangi bacaannya kerana kagum akan keagungan lafadnya kesucian makna-maknanya terpesona dengan kejelasannya atau al-bayan dalam bahasa Arab dan kena tertarik dengan kekuatan pengaruhnya belumlah dia meninggalkan tempat kecuali dia mengakui dan menyatakan kesaksiannya atas kesucian kalamullah yang maha tinggi dan keagungannya ia berkata dengan kalimat demi Allah sungguh ia memiliki kelezatan dan keindahan dan sesungguhnya sesungguhnya bahwa ia berdaun rindang dan atasnya berbuah lebat. Tidak ada seorang pun yang mampu berbicara seperti ini. Berapa banyak fakta-fakta lapangan teman-teman sekalian, orang-orang yang hatinya kosong, kemudian dia mendengar Al-Quran. Hatinya jadi tenang, termasuk orang-orang kafir. Berapa banyak kalau kita ketik di Google saja, kisah masuk Islamnya orang-orang karena Al-Quran. Banyak sekali. Mungkin ada ribuan kisah itu. Bagaimana mereka tadinya begitu mendengar Al-Quran tersentuh, akhirnya merasa tenang jiwanya. Coba teman-teman sekalian jangan berhenti, ini harus baca tiap hari dibaca. Kalau satu kali baca masih belum terasa, nanti yang bacaan kedua, nanti bacaan ketiga. Mungkin ada dosa yang menghambat kita untuk bisa khusyuk. Coba baca aja terus. Seminggu, dua minggu kita akan rasakan nanti manfaatnya. Apalagi kalau ngerti artinya itu luar biasa teman-teman. Kita temukan orang-orang yang mengerti bahasa Arab, kadang-kadang dia tidak bisa tahan, dia menangis kalau dia membaca ayat Allah. Itu terjadi para para sahabat dan sampai hari ini juga imam-imam masjid Haram, masjid Nabawi dan orang-orang Muslim di Indonesia pun ada yang masya Allah hafal Quran dan mengerti bahasa Arab. Akhirnya mereka pada saat membaca itu mereka asyik, ya terbawa dengan ayat itu kemudian mereka bisa menangis ya, karena nyamannya mendengarkan ayat-ayat Al-Quran. صلى الله ربنا على النور المبين